Something dey happen o. Serious thing e dey happen, guys. They say, who no go, he no know. Only the person wey e go, na him know. And that person, na him go tell una how things be. I tell una say, the way this matter dey go, I say e go cause a lot of quarrel on the media and outside the media and behind the scene. Guys, there is big problem. Today, Pete Edochie family, they visited May Edochie people. Now, the visit wey they go, e no go well. Quarrel and fight, suspicious. Na they take comot for them. In case if you never hear the video, let me just brief you guys a little bit, okay? The thing wey we hear be say, Yul Edochie people, they visited May Edochie and the people. Now, wetin come dey happen be say, the meeting wey they come, the kind question wey they come ask them, and wetin they talk for that meeting, Hey, parents. May people no like am. E no go down with them. E look suspicious. And I will tell you the reason why e look suspicious. Now, the Edochies come, the kinsmen. They come talk say they wan know the relationship of Chris and May. What did they have together? What did they do? They say they wan know. Na im the papa come tell am say, na work relationship na they get. Say the young man, he no come do anything o. He no come engage. He no come ask hand of marriage. In fact, another of their pikin here dey work with that young man. So they no have anything more than work relationship. Na im they come ask, they say, "Are you sure?" He said, "Yes." "Really?" She said, "Ah, wetin happen? Why una dey ask?" They say no. Say the reason why they dey ask, say because May is still their wife. May is still married to them. So they come say yes, they know. They say because they come for warning. Na there the whole matter come start. So that I no wan repeat the video wey I first do before. Come dey repeat am again. They come to warn her in case she dey forget something. Na they come say, "Wetin?" If she get anything to do with that young man, anything at all, apart from work, If you get any small thing like husband and wife matter, it may affect her, and e go affect her children. That word very big, guys. Na May Edochie kiss me say, e be like say I hear you, but I no hear you well. It may affect her or affect the children. How? Dem say no, if you get any marital whatever, anything with the man, make wetin happen before, make e no come happen again. Na the uncle come say, wetin happen before, when e go happen again? Dem come say, you remember when dem say you go London? Na your uncle come say, okay, the time wey you go London, una lie for your head, say you go carry man for London, na make your pikin kpai. Una lie. Una son abandon this woman. She go fresh air. She comot for the country to come to her setting. She was sick of everything that was going on. As she comot, go take fresh air. And this is the rumor una carry come for your head. Pikin kpai. And now, una dey bring the topic back so that wetin happen that time no go happen again. Hey! We don catch una. We don catch una. Ehen. Na now una talk wetin we dey suspect una for. So una kpai the pikin because bride price dey ahead. E follow somebody else. Una come kpai pikin. Now again, una don dey find the one una wan kpai because una dey lie say e dey follow Chris. Say bride price dey ahead. Una lie. Dem say this one, una lie. We will not allow this one to happen. Never. Na your uncle say, not in my watch. Say because before, May beg us, make we not talk for a marital matter. But this time around, we have to talk. Too much of everything is bad. We must talk. Now I come tell that una go hear from us. So now, dem come call Chris, come answer question. Now Chris come say, he and May never get anything wey dem do. Dem never do anything. Nothing. Na work relationship na dem get. Say make dem no mind bloggers. Na the way dem see them together, say nothing no. Dem come call May, May repeat the same thing. Dem come say, okay, to stop this family, because your uncle say he don know wetin dem wan do. Dem wan do bad thing to you or to any of your children. Maybe dem go dey sick or something go happen. Dem go come take excuse say na because you follow man wey bride price dey your head. Na im make pikin sick or kpai or something happen. But we are not going to take it. So now dem come ask, okay, wetin we go do now? Dem say dem go summon grandfather with the people for Ogugu Shrine. I thought they were joking. I think say dem no mean am. I think dem no serious, my people. Before I hear wetin dey happen, dem don buy drink, dem don buy kola, dem carry cow, dem carry goat, name it, everything wey dey go shrine, dem carry am, dem go there. Dem go summon grandfather with the people. For the kpaiing of the first one and the one they attempted to kpai again. Say make dem come explain for Ogugu Shrine wetin dem mean by that statement. That statement is very heavy. See, if you no know culture, you no go understand this video. If you know culture, you go understand this video. Share this video. You know say dem refuse to take bride price. My mind dey tell me the reason why dem refuse. I'm just thinking, I no say na true o, allegedly. My mind is just telling me. Is it because of their koti koti, they want to kpai somebody else? They refuse to take bride price so that they will talk say na because she follow somebody else, na make another thing happen. Guys, Are you thinking what I'm thinking? You dey think wetin I dey think? I don't know if you are getting somewhere just like me. Because if na wetin I dey think, you dey think, there's trouble in paradise. We have problem, oh, very big one. So when dem come sit down, come think am, na then dem come talk say, okay, these people know wetin dem dey do. Make you from now begin look for black goat as sun dey. Before we go begin find am for night wey we no go see am. Dem waka go there, dem summon dem. As dem summon dem, my people, correct summon. Dem give dem summon. As dem don summon dem finish, na im those one write letter go give Ato. Write letter go give him papa. That queen and the people, ND people, dem join hand together to summon una. Make una come explain better for wetin una talk that day, because dem no understand wetin una mean by all these things wey una dey talk so. My people, na the matter wey dey ground be this. Now, grandfather don receive the letter, he was not very happy with it. All of them don receive the letter. They are not happy. But May people mean am. They said they no go take anything lightly again. They will not take anything lightly again from anybody. No more. Any matter that come up, they will treat the matter immediately. There's no need of waiting for tomorrow to treat the matter. No. You do anyhow, you see anyhow. Immediately. So my people, na the matter wey dey ground today be that. According to the information wey I hear, they say grandfather dey call them to withdraw the summon from Egungun Shrine because this matter, e never reach to judge for Egungun Shrine. They can settle this matter for us because this is a family matter. So as family matter, they're supposed to treat am for us as family. They're not supposed to carry am comot go for Egungun. Now those one come say no. The matter don pass, be careful. Person no dey dey for river, make soap dey enter e eye. That statement wey una make that day is very, very strong. That first statement is very harsh. So they no go sit down, watch una. So that wetin come happen for that pikin that day go come still happen again. Say they no go take am. My people, and that matter dey ground now. They say no, they are not going to withdraw it. They even call the grandfather. My people, for me, make they take the matter serious if you ask me o. Na so we say they no go fit do anything. If you remember the time when Mama Jude Ekwensu dey threaten our queen, if you no move out, anything wey you see, take am. If you no leave anything wey you see, take am. Leave yo for my daughter. You no wan marry again. My daughter is the latest. We think say na joke, na joke, na joke. See wetin happen. Enough is enough. Please, I believe say make dem pursue this matter now before it's too late. Na wetin me I think concerning this matter be that. Let them do something before it's too late. They should not withdraw the case. Make dem summon them. Make dem go talk for there. Simple. Let them summon them. Make dem go talk wetin dem mean. For me, I'll see you guys in the anyhow the matter dey go. I go still carry am come. But as some of them good, we will not take anything on granted anymore. Thank you guys. God bless you. Put me in your